Halo, halo, halo. Oke lor, berjumpa lagi di Jendela Kreatif. Ya lor, di kesempatan video kali ini kita akan membahas tentang gerinda lor. Oke, kita mempunyai gerinda di sini semuanya bermasalah di armatur atau di angkernya lor. Jadi semuanya ini ketika dinyalakan dia suaranya ngorok. Nah, dan yang satunya ini dia sudah boros di cool atau arangnya. Setengah hari itu arang satu habis lor. Nah, jadi untuk mengetahui apakah di situ permasalahannya, mari kita bongkar supaya tahu apa itu kendalanya lor. Oke, untuk biar jelasnya, mari kita simak video selengkapnya. Untuk mengetes dan mengetahui apa itu kendalanya, langsung saja kita nyalakan gerindanya lor. Nah ini dia lor, dia suaranya ngorok-ngorok ataupun bertanda bahwasanya arang ini sudah mau habis lor. Nah oke lor, mari kita cek bagaimanakah keadaannya. Kalau gerinda yang jenis pakai penjepit ataupun plat, kita harus membuka baut bagian belakang ini lor. Dan ternyata arang ataupun coolnya sudah habis. Nah, sudah habis. Nah, berarti kita harus mengeluarkan arangnya. Oke lor, kalau kita menggunakan tangan tidak bisa, menggunakan obeng juga tidak bisa lor. Nah, kita akan membuat alatnya untuk membuka tutup cool ini lor. Bagaimanakah caranya lor? Nah, seperti ini lor. Kita cukup menyiapkan sebuah besi kecil seperti ini. Ini bisa dari bekas mainan anak-anak yang berputar-putar itu lor, ataupun pakai ruji sepeda juga bisa. Dan juga kayu, tidak usah besar. Nah, kita masukkan kayu ini. Kita masukkan. Terasa sudah kencang seperti ini lor. Kita bengkokkan menggunakan tang. Kita bengkokkan. Nah, seperti ini lor. Nah, ini kalau buat mengambil begini masih susah. Dia terlalu panjang lor. Jadi kita harus potong sedikit, menggunakan gerinda bisa, menggunakan tang bisa. Nah oke lor, setelah kita potong, kita masukkan di lubang ini, kira-kira sudah pas, berarti sudah bisa lor. Nah seperti ini, sangat mudah membuat alatnya. Dan ini coolnya ini sudah lengket, juga bisa dilepas pakai ini lor. Jadi ini sangat banyak sekali kegunaannya lor. Nah bisa buat membuka cool juga. Nah jadi coolnya ini tinggal segini, jadi dia sudah ngorok. Dan ini juga biasanya disebabkan dari angkernya ataupun armaturnya ini sudah dalam lor. Jadi kita perlu menggosoknya.
Kita lihat lur, bagaimanakah keadaan angker atau armaturnya. Apakah dia memang sudah habis? Nah ini lur, jadi dia sudah berwarna hitam dan juga ini sudah dalam. Jadi yang tadinya berwarna seperti ini kuning, dia menjadi hitam dan sudah mepet sekali dengan plastik hitam di dalamnya ini. Nah berarti kalau sudah seperti ini berarti harus ganti lur. Tetapi kalau masih bisa diperbarui, nah berarti masih bisa digunakan lur. Nah bagaimanakah caranya lur? Mari kita simak sama-sama videonya biar semuanya bisa lebih jelas lur. Nah oke lur, cara mengeruknya ini lur. Nah ini juga bisa menggunakan alat ini. Di video kita yang sebelumnya juga ada cara mengeruk angker ataupun armatur ini supaya dia tidak ngorok lur. Nah alatnya juga sama, menggunakan alat seperti ini. Dan ini tadi lur, kita bikin belum kita lincipi atau kita tajami lur. Jadi untuk mengeruk ini belum bisa. Kita tajamkan menggunakan gerinda lur. Tujuannya supaya ini nanti bisa masuk ke sini lur, untuk menajamkan lur. Nah oke lur, masih sama caranya, kita tinggal menggosok-gosok, mengkorek-korek di bagian tengah ini lur. Nah ini lur, jadi antara apa namanya tembaganya ini apa. Nah ini lur, jadi kita yang perlu kita keruk ini di sela-sela antara kuningan. Nah ini kuningan yang berwarna kuning ini dengan plastik yang ada di tengah ini, supaya dia ada rongganya ataupun masih seperti ini. Nah ini kan masih ada gangnya ini lor. Yang di sini gangnya sudah habis, jadi perlu kita keruk. Nah tujuannya supaya ada gang-gangannya. Seperti ini, mengeruknya cukup mudah sekali dan alatnya pun sangat mudah. Kita keruk keliling sampai semuanya terkeruk. Dan ini lor, nah, angker ataupun armatur ini sudah saya keruk kurang lebihnya 4 kali ini. Nah, sudah 4 kali dan masih bisa digunakan. Jadi kalau kita menggunakan seperti ini, jangan khawatir. Jangan khawatir, masih bisa diperbarui lagi lor. Tetapi tidak semuanya armatur bisa. Saya juga pernah lor di sini punya gerinda yang armaturnya sudah habis, dikeruk tidak bisa. Ya mungkin jenisnya memang berbeda yang tidak bisa dikeruk lor. Oke lor, setelah kita keruk keliling habis semuanya, kita amplas. Tapi kalau tidak ada amplas, kita bisa menggunakan kain lor. Kalau ada yang amplas yang halus sekali itu bisa. Kalau tidak ada, biasanya saya ini cuma menggunakan kain seperti ini lor, untuk membersihkan sisa-sisa dari kerukan tadi lor. Cukup menggunakan kain. Nah oke lor, setelah semuanya sudah dibersihkan, kita masukkan kembali. Jangan lupa kalau kita mau masang, diteliti satu persatu, jangan sampai ada yang ketinggalan. Contohnya seperti ini lor. Ini kayaknya karet sepele, ataupun mungkin kalau lupa masangnya, maka ketika dia dihidupkan semuanya akan gojlak ngoglak-aglik ke sana kemari lor. Jadi harus kita pasang terlebih dahulu karetnya lor. Seperti ini. Seperti biasa lor, kita menggunakan teknik silang untuk memasang bautnya lor, supaya disitu hasilnya itu tidak miring kalau kita menggunakan teknik silang.
Nah oke lor, setelah semuanya ini kita bautnya kita pasang arangnya ataupun coolnya lor. Jadi cukup mudah, kita menggunakan alat ini banyak bisa terbantu lor. Nah, jadi contohnya seperti ini, tidak usah repot-repot kita menggunakan alat-alat yang lain, cukup ini saja semuanya bisa teratasi lor. Bahannya sangat mudah didapat dan juga sangat murah meriah. Apakah masih ngorok atau tidak lor? Kita tunggu lor sampai suaranya normal. Nah oke lor, suaranya sudah normal, sudah bagus. Nah jadi ketika setelah dikeruk lor kita pasang, nah, biasanya ini kalau baru dinyalakan dia akan sedikit ngorok ataupun suaranya berbeda, tapi nanti lama-kelamaan dia akan normal kembali. Oke lor, semoga di setiap video-video Jendela Kreatif bisa selalu membawa manfaat. Oke, bagi para sedulur yang mau memberi masukan ataupun saran, bisa langsung tulis saja di kolom komentar lor bagian bawah. Nah, dan semoga saja itu semua bisa membawa manfaat bagi kita semua. Sekian dan terima kasih, sampai berjumpa di video selanjutnya.